bayang-bayang juang lah dan lampu nanjok tapak tangan di sana cari udah tampak juang dan diam dan pandang udah tak bayang dan calia luk tembak itu juang kamalah mata kaden buang hai di sinan udah tampak juang mbak itu kasih kok baku kuangan mampu kabar dan diri antara dan alia kata pak tangan boleh dan gantang tio hari mbak itu kasih kok baku kuangan mampu kabar dan diri antah dan alia kata pak tangan boleh dan gantang tiap hari dan diam dan pandang udah tak bayang dan calia lok tembak itu juang kamalah mata kaden buang hai